ចាជំរាបសួរប្រិមត្តទាំងអស់គ្នាជាទីរាប់អានថ្ងៃនេះនាងស្វាមីនាងខ្ញុំ Sebastian Step ដែលមានបទពិសោធន៍លើវិស័យធនាគារនៅក្នុងធនាគារធំរបស់ Swiss គឺ UBS កន្លងមករយៈពេលជាង30ឆ្នាំតាំងពីមុននឹងទៀតចារហូតមកឥឡូវនេះគឺជាង30ឆ្នាំហើយដូច្នេះខ្ញុំបានអញ្ជើញគាត់មកជាអ្នកផ្ដល់នៅបទពិសោធន៍ចាចែករំលែក free ទៅលើចំណេះដឹងនៃការធ្វើ investment ហើយក្នុងនេះគឺយើងដកស្រង់ប្រធានបទមួយនិយាយអំពី investment លើការទិញ stock ដោយសារតែគុណវិបត្តិរបស់ចា memory នាងខ្ញុំមិនបានចាដឹងហើយក៏ពេញទៅថតទៅវាបាត់ព័ត៌មាននៅពេលដែលយើងនិយាយមិនទាន់ចប់អំពីថាតើគួរតែយើងទិញ stock ដោយលើគេថាឬមួយក៏តាមចំណេះដឹងរបស់ខ្លួនយើងឥឡូវខ្ញុំសូមបកប្រែឲ្យស្វាមីខ្ញុំស្ដាប់បន្តិច Sebastian, I just told to my friends about your experience working in the major bank and also about the excuse about apologize regarding to the cut off from the memory and we lost some information. Okay. Yeah. So please continue to the point that we should buy the stock based on our knowledge, not by hearing from the rumor. Exactly. Yeah. Okay. So please move on. Yeah. Well, I do not know exactly where we cut off. Okay. So maybe I start on the topic on general. Should you buy on rumors or should you buy on facts? Okay. And I think that is very important that to make this clear. Okay. When you just hear a rumor by one of your friends that this is a very hot stock or that this company is going to be taken over or that this company is going to have a very large profit increase, I would recommend against this because it's usually you cannot control it. You don't know if it's a manipulation of the market, if it's some deliberate, intention to misguide the investors. So from that point of view, I would advise against because what is really important when you invest is that you invest on fundamentals, that you buy sound stocks. Yeah. ចាអូខេប្រិមិត្តចាដើម្បីកុំឲ្យចាគាត់និយាយច្រើនហើយប្រិមិត្តខ្លះគាត់ចង់ដឹងព័ត៌មានគ្រប់ពាក្យទាំងអស់ចាតែខ្ញុំមិនអាចបកគ្រប់ពាក្យទេ translate គឺមិនអាចបកគ្រប់ពាក្យតែបកយកតែន័យដែលគាត់ចង់និយាយប្រិមិត្តចាតែកាលណាច្រើនពេកយើងពិបាកក្តោបន័យដែរឥឡូវខ្ញុំចាសូមអធិស្ឋានបងអាក់គាត់ត្រឹមនឹងសិនហើយបកប្រែគាត់បាននិយាយមកថាគាត់មិនបានដឹងថាតើវីដេអូហ្នឹងចប់នៅកន្លែងណាពីលើកមុនណាដោយសារតែ memory ចាកាត់ផ្ដាច់ប៉ុន្តែដូចខ្ញុំបានជម្រាបប្រិមិត្តអញ្ចឹងគាត់បានមើលវីដេអូនឹងចប់ទេប៉ុន្តែខ្ញុំដឹងគឺកាត់ផ្ដាច់នៅកន្លែងថាគាត់និយាយអំពីឧទាហរណ៍ដូចក្រុមហ៊ុន Apple ហើយនឹង Tesla ចាបើគេវិនិយោគតាំងពី20ឆ្នាំមុនមានន័យថាឥឡូវហ្នឹងគឺគេបានចំណេញ300ដងចាប៉ុន្តែឥឡូវខ្ញុំសូមបន្តទៅទៀតចាគាត់បាននិយាយថាគាត់មិនចាំកន្លែងកាត់ផ្ដាច់ឥឡូវគាត់សូមនិយាយជាទូទៅចាអំពីការទិញភាគហ៊ុនគឺយើងមិនអាចទិញតាមរយៈពាក្យចចាមអារាមបានទេចាគឺយើងត្រូវទិញតាមរយៈការស្វែងយល់ទិញតាមរយៈចំណេះដឹងផ្ទាល់ខ្លួនរបស់យើងដើម្បីធ្វើការវិភាគថាតើក្រុមហ៊ុនហ្នឹងគឺជាក្រុមហ៊ុនដែលចំណេញប្រាក់ច្រើនឬក៏អត់នៅពេលដែលយើងដាក់លុយចូលទៅគឺយើងអាចទទួលចាគេហៅថាការចំណែកនៃភាគហ៊ុនដែលចំណេញមកវិញអញ្ចឹងការវិភាគទាំងអស់នោះគឺអាស្រ័យទៅលើចំណេះដឹងជាច្រើនចាហើយយើងត្រូវដឹងអំពីចា flow គេហៅថាដំណើរការនៅក្នុងក្រុមហ៊ុនហ្នឹងគ្រប់គ្រងរបៀបម៉េចចាហើយធ្វើការងារតាក់ទងជាមួយនឹង process ផ្សេងៗរបៀបម៉េចដើម្បីយើងអាចសន្និដ្ឋានថាអូខេពេលយើងដាក់លុយចូលទៅគឺអត់មានការខាតបង់ទេចាអូខេ I talked to my friend that the point that we disconnected is about the last 20 years if we invested in Apple or Tesla company and until now we get 300 times of the outcome. Yes. The benefit is what you said. Yeah, I told to my friend, and then I continue to say that about what you say that we must not invest based on the rumor. We must invest based on our own analysis regarding to the profitable company and how they use our money and how they manage their own operation in the company so that they can get finally the outcome. And we can get a good sharing or with them. Okay, this is what I said. Yes. Okay. So I mean, move on. This is essentially, the principles of investing.
What we probably could do is, because Leakhena now she likes to talk about this topic, and I mean I have much more to tell about this than just today. Yeah. So maybe we can make a series where we would talk about how to invest, how to successfully invest, how to make an investment strategy. Should we invest in stocks or should you invest in bonds, or should you invest in real estate or a combination thereof? These are all very relevant questions, when it comes to investing and when it comes to hopefully achieve a very good investment result. So there is plenty of topics we can still talk about, but I think today we concentrate just on a very simple question. Yeah. Does it pay to invest on the rumors? Yes or no? Okay? Yeah. ខ្ញុំផ្ដោតសំខាន់ទៅលើភាគហ៊ុននេះប៉ុន្តែតាមពិតពាក្យថា investment គឺវាមានវិស័យជាច្រើនដែលយើងអាចបណ្ដាក់ទុនមានន័យថាដូចជាការទិញ stock និងបានភាគហ៊ុនហើយនឹង invest ជាមួយនឹង bonds yeah right investment in stock or bond right bonds, yeah ការ invest in stock ឬក៏ bond and bonds ឬក៏ real estate or real estate right yeah ឬក៏ real estate ឬក៏មានន័យថាចលនាទ្រព្យឬក៏វិស័យផ្សេងទៀតបន្តិចទៀតខ្ញុំនឹងសួរស្វាប់ខ្ញុំអ្វីទៅ bonds yeah ប៉ុន្តែចា excuse me I had to finish ប៉ុន្តែឥឡូវនេះខ្ញុំចង់បន្តអ្វីដែលគាត់និយាយគាត់ថាមានព័ត៌មានជាច្រើនណាដែលគាត់ចង់ចែករំលែកទៅកាន់ប្រិយមិត្តធ្វើយ៉ាងម៉េចដើម្បីយើងបណ្ដាក់ទុនទៅវាត្រូវចាកុំឲ្យខុសមានន័យថាវាមិនអាចទៀងថាត្រូវរហូតទេទោះបីយើងចាអនុវត្តតាម guideline ចាតាមក្បួនឬក៏តាមគោលការណ៍ principle ដែលគាត់និយាយហ្នឹងក៏វាមិនធានាថា 100% ប៉ុន្តែយ៉ាងហោចណាស់ក៏យើងប្រើក្បួនខ្នាតច្បាស់លាស់ហើយវាទៀងថាយើងនឹងសម្រេចមានន័យថាយើងប្រើចាគោលការណ៍យើងច្បាស់លាស់ចាប្រើការពិចារណាប្រើការវិភាគបញ្ញាហើយនឹងការព្យាយាមឡើងហ្នឹងដើម្បីឲ្យផ្លូវទៅការ investment ហ្នឹងបានសម្រេចក៏ប៉ុន្តែគាត់ពេលនេះចាយើងអត់មានពេលនិយាយរឿងហ្នឹងច្រើនទេប៉ុន្តែយើងនឹងរៀបចំជា series នេះជាភាគចាភាគនៃ video clip ខ្លីៗដើម្បីចែករំលែកប្រិយមិត្តចាបន្តអំពីយុទ្ធសាស្ត្រចានៃការធ្វើការបណ្ដាក់ទុនហ្នឹងតាមចាជំនាញរបស់គាត់ដែលមានច្រើនណាចាគាត់ធ្វើការជាមួយនឹងធំអ្នកដែលមានអាជីវកម្មធំជាច្រើននៅចានៅឌីបៃនៅគូវ៉ែតនៅចិនឡាក់ហ្នឹងមានន័យថាគាត់មានបទពិសោធន៍ជាច្រើនដើម្បីចែករំលែកទៅកាន់ប្រិយមិត្តទាំងអស់គ្នាចាប៉ុន្តែឥឡូវហ្នឹងគឺយើងដកស្រង់ចំណុចមួយដែលបន្តពីថ្ងៃមុនដែលវីដេអូឃ្លីបដាច់ហ្នឹងគឺមិនអាច invest ដោយលឺតែពាក្យគេថាអូទិញចេះទៅចំណេញលឺចេះទៅចំណេញណាជួនកាលប្រិមិត្តលឺគេថាតែខ្វះការពិចារណាខ្លួនឯងគឺមិនអាចទៅរួចទេដូចទីហោះខ្ញុំនៅជាមួយស្វាមីខ្ញុំតែខ្ញុំមិនដែលមានចំណងសំទោសមានបំណងក្នុងការគិតទៅលើការប្រដាក់ទុនទិញហ៊ុននឹងសោះអត់ដែលតែម្ដងប្រិមិត្តដូចថាខ្ញុំអត់មានចិត្តលោភលើហ្នឹងប្រិមិត្តខ្ញុំគិតលើអ្វីដែលខ្ញុំមានសមត្ថភាពធ្វើមានន័យថាចំណេះដឹងខ្ញុំផ្ដោតលើអីខ្ញុំធ្វើលើការងារដែលខ្ញុំចេះតែការងារលើការទិញពីហ៊ុនហ្នឹងខ្ញុំចេះតែសម័យដូចរឿងហុងកុងប្រិមិត្តរឿងអ្នកក្លាហានទស្សវត្សណាចាប្រិមិត្តរឿងហ្នឹងរឿងហុងកុងល្អមើលណាគឺនិយាយអំពីចាភាពបរាជ័យរបស់តួអង្គហ្នឹងនៅក្នុងការចាយកលុយពីហៅប៉ៅដែលចំណេញវិភាគហ៊ុនចាស់ទៅទិញភាគហ៊ុនបន្តគ្នាចុងក្រោយចាសឹងថាសម្លាប់ខ្លួនមានតួអង្គខ្លះបានសម្លាប់ខ្លួនដោយសារតែអស់លុយហើយជាពាក់ធនាគារទៀតអាហ្នឹងខ្ញុំចេះគិតថាទិញភាគហ៊ុនដូចលេងល្បែងក៏ប៉ុន្តែទិញភាគហ៊ុនមិនមែនសិតតែអាក្រក់ទេបើយើងទិញដោយមានចំណេះដឹងត្រឹមត្រូវចាឥឡូវ I told to the audience that we talk about this time we don't have time to talk about many information but we can cut the information in the series so the next time we can follow from one and another but I told to them that even though I live with you and then you have a lot of experience in investment and in stock one kind of investment is stock you have a lot of experience but I myself I never get interested in buying any stock because when I was young I watched the Hong Kong film they show about the one character one main character he almost died because he bought at the first time, second time, third time, he got a lot of money. But from the 4, 5, 6, 7, and then from the end time, he lost all of his money, and then he got the loan from the bank. So he decided to suicide himself. So I myself, I watched the movie. I feel like it is like a gambling. But in fact, investment in stock is not gambling if we can know the strategy, right?
Absolutely. Yeah. If you do have a strategy, it's not gambling at all. Yeah. It's investing. And if you just buy a single stock on a rumor or so, I would say it comes very close to gambling. Yes. គាត់ប្រាប់ថាអាទិញហ៊ុនហ្នឹងមិនមែនជាការលេងល្បែងដូចខ្ញុំគិតប៉ុន្តែវាអាចជាការលេងល្បែងដែរបើសិនជាយើងទិញតាមគេឮគេថាហើយទិញតែមួយភាគហ៊ុនអីអញ្ចឹងណាប្រិមិត្តចា Okay, so you can tell a little bit more detailed information on the whiteboard in order to introduce to them first, and then the next clip we can give more detailed information. Okay? Okay. Yeah. Sure. Yeah. Okay. But I need to move the camera first. Okay. Close to. Yeah. No okay. problem. Yeah. Okay. ចានេះខ្ញុំសូមបង្ខិតកាមេរ៉ាមួយផ្លែតដើម្បីស្មារតីខ្ញុំអាចបញ្យល់លើនេះចាសូមចាំមួយផ្លែតចាអរគុណដោយគណៈសិនចាសូមចាំមួយផ្លែតចាចាឥឡូវនេះប្រិមិត្តចាស្មារតីខ្ញុំបានសរសេរហើយចានៅក្នុងនេះតែម្ដង Should I invest on rumor ខ្ញុំគួរតែបណ្ដាក់ទុនដោយលើគេថាឬយ៉ាងម៉េច Okay, please explain. Okay. Sure. Should I invest on rumors? That's the question. And I think I can answer it very clearly with no. Okay? Yeah. Don't do that. Okay? Because this is pretty much a safe way how to lose money, not to earn money. Okay? So the reason is very often it happens, that you get a tip from a friend or say this is a very hot stock, it only can go up, or this company is going to be taken over by a competitor, or this company is tomorrow releasing very good profit figures, and you should buy the stock. So be careful with these, okay? Yeah. Because most of the time these are only rumors and you don't know what is the motivation behind. Maybe they just want to push up the stock, that more and more people are buying this stock, and those people who tell you these stories, they have already invested in that stock and they want to unload or sell their stocks when you are buying. Okay. គាត់និយាយថាបើសិនបើមានគេប្រាប់យើងថាអូទិញភាគហ៊ុននេះប្រិមិត្តចំណេញច្រើនណាស់ចាគឺក្រុមហ៊ុននោះគេមានប្រាក់ចំណេញច្រើនហើយក្រុមហ៊ុននោះគឺល្បីខ្លាំងនៅលើការធ្វើអាជីវកម្មរបស់គេមានការគ្រប់គ្រងល្អហើយមានចរន្តលុយដែលwhole នៅក្នុងក្រុមហ៊ុនហ្នឹងគឺអត់ខ្ញុំ I talk also about the cash flow in the company. Yeah. Sometimes I translate not all of your words but in the same context. So I talk about cash flow also. So they show that this company has no problem with any cash flow. It is the safe company and so on ចានេះបន្តទៀតគាត់ថា no កុំជឿគេជួនកាលគេប្រាប់យើងថាក្រុមហ៊ុនហ្នឹងគឺធំហើយមានការបណ្ដាក់ទុនលុយច្រើនមិនដែលមានបញ្ហាលើការបាត់បង់នៅចាថវិកាទុននេះគឺលំហូរលុយហ្នឹងគឺមានចរន្តយ៉ាងល្អតែម្ដងនៅក្នុងក្រុមហ៊ុននិយាយរួមគឺមានន័យថាមិនដែល bank មិនអាច bankrupt ហេតុអីបានគេនិយាយចឹងចាប្រិមិត្តចាខ្ញុំប្រហែលជាមិនឃើញរូបខ្ញុំទេមិនសំខាន់ទេប្រិមិត្តចាសំខាន់ពាក្យសម្ដីចាគាត់ប្រាប់ថាហេតុអីបានគេបំផោងព័ត៌មានចឹងដោយសារតែគេហ្នឹងក៏ទិញភាគហ៊ុននៅក្រុមហ៊ុនហ្នឹងដែរអញ្ចឹងគេចង់ឲ្យយើងហ្នឹងចាទិញតាមគេដែរដើម្បីគេអាចលក់ទៅវិញ for unload right because the buyer they want the one who made the rumor they buy the stock from that company before silently and then they want you to buy in order to unload it means that in order for them to sell push up the price for them to sell higher. Okay អញ្ចឹងមានន័យថាអ្នកដែលប្រាប់យើងនោះគេទិញដោយសម្ងាត់ចាទិញដោយសម្ងាត់ដើម្បីឲ្យយើងទៅទិញទៅអាតម្លៃនោះវាឡើងចាដើម្បីឲ្យបខំឲ្យតម្លៃហ្នឹងវាឡើងខ្លាំងបើយើងនិយាយពាក្យមកខ្មែរថាបុកតម្លៃចា push up ហ្នឹងគឺថាជំរុញឬក៏បុកឲ្យវាឡើងខ្ពស់ទៅហើយគេលក់ចេញទៅវិញដើម្បីគេបានលក់ចេញទៅវិញបានថ្លៃចាអញ្ចឹងសរុបមកអ្នកដែលគេប្រាប់យើងថាអូទិញក្រុមហ៊ុននេះទៅល្បីអញ្ចឹងហើយគេមិនមែនជាអ្នកជំនាញចាដែលមានគេហៅថា credit private credit I talk about they are not a credit specialist accredited right the English word is accredited ពួកគេមិនមែនជាអ្នកជំនាញដែលមានវិជ្ជាជីវៈផ្លូវការស្របច្បាប់ចាខ្ញុំប្រើពាក្យ accredited មានន័យថាអាហ្នឹងវាស្របច្បាប់ដោយស្មារតីខ្ញុំគឺ accredited ចា specialist ហើយព្រោះគាត់ធ្វើការក្នុងធនាគារផ្លូវការរបស់ស្រីតែអ្នកដែលគេប្រាប់យើងតាមអ៊ីនធឺណិតហ្នឹងគេអត់មានអាហ្នឹងទេណាប្រិមិត្តប៉ុន្តែគ្រាន់តែគេចង់ឲ្យយើងទៅទិញតាមគេសម្រាប់អីគេគោលដៅគេដើម្បីឲ្យតម្លៃហ្នឹងវាបុកទៅខ្ពស់ទៅគេលក់ចេញទៅវិញបានថ្លៃតែយើងអត់ដឹងថាគេហ្នឹងអ្នកទិញឯអាហ្នឹងគេហៅថា silently buy right okay I translate already about this it's a good idea Sebastian sure this is a very good tip to tell them exactly so in general you will always have to make the analysis if you buy the stock or that means a participation in a company you would ultimately have to do the analysis yourself
Now, many of you might not be the specialists or to do thorough stock analysis, so you rely on an expert advice, be this from your broker or your banker or somebody experienced, that's one thing. Or you read the newspaper or you watch CNN or other TV, emissions. Where they tell something about the stock market or the companies in particular. That you have to do some homework. Okay, you have to do some homework about when to invest and how to invest. But before I elaborate on that, and that would be a topic filling one whole evening itself, I think we do another video on that. Okay, how to design a successful investment strategy. Now I just want to answer the question: should you invest in rumors? Yes or no? And my answer is clearly no, because there are so many different things and parameters you have to look up and to analyze when you want to buy an individual stocks. I can tell you that at a later stage, okay? ចាសូមឲ្យខ្ញុំគាត់បានថាក្នុងគណៈនេះគឺអត់បើយើងនិយាយអំពីថាតើវិភាគយ៉ាងម៉េចដើម្បីឲ្យយើងទិញទៅបានលទ្ធផលល្អចាអាហ្នឹងគឺគាត់ថា whole evening អាហ្នឹងត្រូវប្រើពេលមួយល្ងាចពេញហ្មងដើម្បីនិយាយអញ្ចឹងអត់មានពេលអញ្ចឹងយើងកាត់ជាកង់ដើម្បីចូលដល់វីដេអូក្រោយគឺគាត់និយាយអំពីរបៀប how to analyze right ចារបៀបនៅក្នុងការវិភាគយ៉ាងម៉េចធ្វើឲ្យយើងទៀងថាយើងទិញទៅអត់ចេះខុសដែលមិនមែនជាការជឿជាក់តាមគេហើយសូមឲ្យខ្ញុំថាបើសិនជាប្រិមិត្តមិនចេះវិភាគទេគឺត្រូវតែពឹងពាក់សេវាកម្មអ្នកជំនាញអាចជា broker បកប្រែខ្មែរអ្នកគូជេចាតែអ្នកគូជេនៅស្រុកខ្មែរគឺពេលខ្លះអត់ជំនាញណាចាគាត់ថានាំម៉ូលទិញអីទៅយើងថាអ្នកគូជេតែស្រុកគេអត់ទេពាក្យថា broker ហ្នឹងតើតែមាន certificate ចាជំនាញផ្នែកណាមួយបានហៅថា broker ចាឥឡូវមួយទៀតគឺអ្នកជំនាញផ្នែកធនាគារតែម្ដងតែនៅស្រុកខ្មែរយើងខ្ញុំជឿថាអត់មានទេផ្នែកហ្នឹងដូច្នេះបើប្រិមិត្តចង់ទិញខ្ញុំមិនមែននិយាយឲ្យមកតាក់ទងស្វាមីខ្ញុំក្នុងនាមថាលក់សេវាកម្មអីទេប្រិមិត្តមិនមែនទេប្រិមិត្តគ្រាន់តែចង់ឲ្យប្រិមិត្តដឹងចាក៏ប៉ុន្តែបើប្រិមិត្តតែចង់ទិញភាគហ៊ុនធំបណ្ដាក់ទុនធំចាហ្នឹងយើងត្រូវតែចាហ្នឹងស្រុកស្វីសគេធ្វើអញ្ចឹងគេចំណាយទៅដល់មន្ត្រីធនាគារចាដើម្បីផ្ដល់សេវាកម្មនៅការវិភាគចាដែលមាន table with the table right ជាមួយចាតារាងច្បាស់លាស់ឯកសារច្បាស់លាស់ជូนទៅកាន់ប្រិមិត្តឬក៏អ្នកទាំងអស់គ្នាវិញបើយើងទិញព្រាវគឺNo, say no តែម្ដងចា yeah I already translate okay. So next video we talk about when and how. Exactly. I mean that's up to you. When you would like to see that video, I have to do a little bit of preparation, for those videos. I suggest we continue like this. Okay, first we talk about investment strategy. How should you invest? What does fit your personal preferences? Okay, do you want to invest more in stocks or more in fixed income, so to speak, in bonds, or more in real estate or in hedge funds or in mutual funds or whatever? What are the correct instruments to invest in? What is the correct mix, according to your investment preferences and your risk tolerance? And what also are your saving targets? Are you trying to save for a car or for a house or for retirement? So it's also your investment horizon that has a very important impact. And then, we can more in detail start to look about when we analyze a company you want to invest in, what is their business model, what is their market, is the market growing, what is their market share, what is their profitability, do they make money, yes or no, how sound is their balance sheet, how is their financing, and what is their efficiency ratio, do they have a good management, what is their return on equity or return on capital employed, and so on. There are so many parameters you have to look at to make a sound judgment, and even in the end, if you have analyzed everything very thoroughly, there is by far no guarantee that then the stock will go up. I mean, it means only that you have chosen a pretty good stock, and it may take time and may take years until that stock really goes up or outperforms the market. So you never really know what's going to happen, because predicting the future is pretty difficult. Predicting the past or telling about the past, that's much easier. Okay. Sebastian, you talk about the money for retirement, saving the money. Is but it is not related to the investment, right? It is about the money that we want to save aside, not to invest in other in the business, just to keep aside, save for our own. Exactly. Okay. Now ឥឡូវនេះខ្ញុំបានចាសង្ខេបប្រិមិត្តលើអ្វីដែលស្វាមីខ្ញុំបាននិយាយអំពី investment strategy ហើយនិង investment analysis ចាគាត់និយាយច្រើនហ្នឹងតែពី
ពីចំណុចសំខាន់គឺមានតែប៉ុណ្្នឹងឯងចាប្រិមិត្តឃើញទេចាអញ្ចឹងការស្ដាប់ប្រិមិត្តយើងមិនអាចទៅចាំទាំងអស់គ្រប់ពាក្យសម្ដីរបស់គាត់ទេប៉ុន្តែដើម្បីឲ្យយល់គេថានិយាយថាម៉េចហើយយើងកត់ clear សំខាន់បានតើតែដឹងពាក្យកន្លឹះអាហ្នឹងគេហៅថា keyword ចាអញ្ចឹងខ្ញុំមិនអាចមានសមត្ថភាពចងចាំឬក៏គ្មានអ្នកណាដែលបកបានគ្រប់ពាក្យឯងព្រោះហ្នឹងគេហៅថា interpreter not translator បើ translator យើងមាន document ហើយយើងបកមក clear តែនេះខ្ញុំបកប្រែផ្ទាល់អញ្ចឹងត្រូវតែខ្ញុំកត់សម្គាល់ទៅលើពាក្យចាកន្លឹះ you talk about investment strategy and analysis the investment strategy first how do you put together your strategy how to invest your allocation how much do you want to invest in stocks how much in fixed income or bonds how much in real estate how much in hedge funds or other stuff commodities whatever you might want to invest I translate first and then the second step is how do you analyze the individual securities or the individual companies okay អញ្ចឹងដំបូងគឺយើងឧទាហរណ៍យើងសំលុយហើយយើងអត់យើងទុកមួយផ្នែកហើយចាទុកចាស់អញ្ចឹងមួយផ្នែកទៀតអូខេយើងយកមកធ្វើ investment អញ្ចឹងអាហ្នឹងគេហៅថាយុទ្ធសាស្ត្រនៅក្នុងការចាពេលដែលយើងធ្វើ investment យើងត្រូវមានយុទ្ធសាស្ត្រអញ្ចឹងផ្នែកហ្នឹងគេហៅថាយុទ្ធសាស្ត្រនៅក្នុងការធ្វើ investment ពេលដែលយើងមានលុយចានៅក្នុងហោប៉ៅរបស់យើងចាយើងទុកម្ដុំណាកុំប៉ះលុយយើងទុកចាស់ដាក់ទៅអស់ទៅអត់យកលុយចាស់ចាចាអញ្ចឹងកាលណាយើងនិយាយអំពី investment strategy យុទ្ធសាស្ត្រក្នុងការ investment ហ្នឹងគឺយើងត្រូវដឹងថាយើងមានលុយប៉ុណ្្នឹងហើយយើងគួរ invest លើអីលើការទិញ stock bonds or real estate អចលនទ្រព្យឬក៏ fixed income right fixed income is bonds yes or then you have hedge funds or commodities or mutual funds or index funds or whatever you know so there are many different instruments ចាអញ្ចឹង bond is one type of fixed income yes belongs to fixed income ចាអញ្ចឹង bond ហ្នឹងគឺជាផ្នែកមួយរបស់ fixed income អានេះគឺជាពាក្យបច្ចេកទេសខ្ញុំក៏មិនទាន់ដឹងថាបកយ៉ាងម៉េចទេប្រិមិត្តអ្នកសេដ្ឋកិច្ចបានដឹងចាI am not a financial expert so can you explain about what is fixed income okay fixed income I mean the name already says something explains it half okay so it is something where you can expect a steady and continuous return so for example you buy a bond so for example it's issued at par you pay 100% or $100 for that bond and maybe you receive a coupon of 5% every year. So every year you receive 5, and maybe that bond goes on for 10 years. So you receive 5 until year 9, and year 10 you receive the principal back and the last coupon, so you receive 105 at the very end. Okay, so that means you know you had during the life of the bond you received always 5% interest. Yeah, មានពាក្យ fix កន្លែងនេះយើងអាចយល់ហើយនេះចាំន័យថាចំណូលថេរអញ្ចឹងមានថាយើងឧទាហរណ៍ when invest with the bonds at the first how much investing 100 right well that's the usual thing you know you invest maybe it can be divided or you can take a multiple thereof but you know maybe it's issued at $100 each paper and it has a coupon of $5 each and that over a certain time frame how long the bond is going to work and so of course if you want to have 10 times as much then you invest 1,000 okay if you want to have 100 times as much you invest 10,000 ចាឧទាហរណ៍គាត់និយាយអំពីយើង invest $100អញ្ចឹងនៅក្នុងទម្រង់ fixed income នេះមានន័យថាចំណូលដែលយើងបានហ្នឹងគឺក្នុងរយៈពេលមួយដែលថេរដែលកំណត់ថេរមួយថាពេលយើងដាក់$100ក្នុងរយៈពេលឧទាហរណ៍មួយខែ$5 2ខែបានខែទី2បានចឹងនិយាយថា$5ហ្នឹងគឺបានចន្លោះខែក្នុងរយៈពេលថេរទាំងអស់ for example 10 months each month we get $5 back right and then 10 years, sorry 10 years 1 year we get $5 until the year number 9 also $5 but year number 10 is 105 because you get the 100 back and plus the 500 ចឹងមានន័យថា okay fixed income មានន័យថាគឺជារយៈ time frame មានន័យថាគឺរយៈពេលដែលយើងកំណត់ថា10ឆ្នាំយើងដាក់$100អញ្ចឹងក្នុងមួយឆ្នាំយើងបាន$5ឆ្នាំទី2$5រហូតដល់ឆ្នាំទី9$5រហូតវា fix ប្រិមិត្តវាថេរតែឆ្នាំទី10យើងបានលុយដើមយើង100បូកនឹង5អញ្ចឹងវាបាន105អញ្ចឹងអាហ្នឹងគេហៅថា investment របៀប fixed income ហើយដែលយើងនិយាយទៅលើលក្ខណៈមួយដែលក្នុងហ្នឹងផ្នែកមួយរបស់ fixed income ហ្នឹងគឺ bond right so what is the difference between stock and bond well that's quite a fundamental difference okay I mean bonds they can be issued either by the government or by corporations and stocks are usually issued by corporations okay because this when you own a stock you are a shareholder and you own a share in that company okay you have the right to attend the shareholders meeting because you are partially an owner even if it's a little bit of that company okay so you take the risk of that company so you are the risk
capital donor or provider of risk capital to that company. And if you buy a bond of a corporation, you also provide capital to that company, but it's not necessarily risk capital, okay? It might be at risk this capital, but it's supposed to be the safe capital that is supposed to be paid back. Okay. There's a major difference between stocks and bonds. When you stock, you are part of the owner of that company, but your investment is much more risky. Yeah, but for bond, we are not the owner, right? You don't have a claim on that company. Only if the company would go bankrupt, you have a priority claim on that company. I mean, after all, everything else is paid off. After the staff, everything is paid off, or taxes are paid. Then whatever is left, it will be distributed among the bondholders. And if something is left only after the bondholders are fully satisfied, then the shareholder will get something. But that is very, very seldom the case. Yeah. You mean that for the bond, we cannot claim back if the company, we can claim back, right? If the company bankrupt. Yes, but you have to see what's there, what is left. Yeah, okay? Right. Okay, you have a right, you have a legal right, a legal claim on that company then. Okay, ភាពខុសគ្នារវាង stock ហើយនឹង bond ហ្នឹងគឺនៅត្រង់ថា stock ហ្នឹងគឺវា high risk ចាវាមានគ្រោះថ្នាក់ច្រើនណាប៉ុន្តែយើងមានតំណែងធំចឹងនិយាយថាយើងជាភាគហ៊ុននៅក្នុងហ្នឹងដែរយើងមានមុខនៅក្នុងហ្នឹងគេអាចហៅយើងទៅប្រជុំអីចឹងព្រោះយើងមានភាគហ៊ុនចាយើងជាម្ចាស់ហ៊ុនក៏ប៉ុន្តែវាអត់ធានាទេពេលដែលក្រុមហ៊ុន bankrupt គឺយើងអាលុំដែរចាយើងអាលាយដែរប្រិយមិត្តតែបើ bond ផ្សេងមានន័យថាយើងជាផ្នែកហ្នឹងផងចាយើងជាផ្នែកហ្នឹងក៏ប៉ុន្តែយើងអត់មានមុខមាត់អីដូច shareholder នៅក្នុង stock ទេយើងគ្រាន់តែដាក់ទុនលុយរបស់យើងទេតែបើយើងនិយាយពីតំណែងមុខមាត់ហ្នឹងអត់មានដូច stock ទេណាប្រិយមិត្តយើងអត់មានសិទ្ធិចូលប្រជុំ so we don't have right to join the summit in the company right like the stock as a bondholder no not necessarily not okay I understand we can ចាយើងអត់អាចចាចូលប្រជុំឬក៏មានទូនាទីដូចនៅក្នុងជាអ្នកភាគហ៊ុននៅក្នុង stock ទេគ្រាន់ថាយើងដាក់លុយយើងដើម្បីគេយកទៅរកស៊ីអញ្ចឹងករណីហ្នឹងវាអត់សូវគ្រោះថ្នាក់ឯករណី bond ហ្នឹងគាត់និយាយចាបើសិនជាគ្រោះថ្នាក់ក៏ដោយក៏គេរកវិធីនៅក្នុងការសងលុយយើងតាមវត្តភាពដែលគេអាចធ្វើបានតែគាត់ថាករណីហ្នឹងក៏វាកម្រដែរចាអូខេចាអូខេ so ខ្ញុំបានបញ្យល់អស់ហើយអំពីយុទ្ធសាស្ត្រនៅក្នុងការធ្វើ investment នឹងបណ្ដាក់ទុនមានន័យថាពេលដែលយើងមានលុយមួយដុំក្នុងកប៉ាល់យើងហើយយើងសួរខ្លួនឯងថាចាយើងចង់បណ្ដាក់ទុននៅក្នុងចាការទិញ stock bond ចាឬមួយក៏នៅក្នុង real estate ឬក៏ទម្រង់ចា fixed income មានន័យថាយើងឲ្យលុយទៅឲ្យគេរកស៊ីទៅហើយយើងដើរមួយឆ្នាំយើងយកប្រហែលមកវិញចាយកថេប្រិមិត្តដល់ឆ្នាំទី10យើងបានសរុបទាំងថ្លៃដើមថ្លៃចុងក្រោយហ្នឹងចាអញ្ចឹងអាករណីហ្នឹងវាពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹង bond ចាព្រោះ bond ហ្នឹងគឺជាផ្នែកចា talk about other asset classes like commodities or hedge funds or so still that is up to another session ចាអាហ្នឹងវាទៅចាវគ្គក្រោយៗទៀតចាឥឡូវចាយើងសម្រាប់ចិត្តថាឧទាហរណ៍យើងចង់ទិញ stock ចាដូច្នេះយើងសម្រាប់ចិត្តយុទ្ធសាស្ត្រមួយនេះដើម្បីយកមកលុយយើងទៅចាយលុយលើការបណ្ដាក់ទុននៃការទិញ stock អញ្ចឹងយើងត្រូវធ្វើវិធីសាស្ត្រមួយទៀតគឺវិភាគចាអានេះគេហៅថា parameter មានន័យថាគឺជា param ឬ parameter ហ្នឹងបកប្រែថាបើភាសាបារាំង parameter ចាមានន័យថាអញ្ញត្តិបកប្រែខ្មែរគឺអញ្ញត្តិគឺក៏ចំណុចណាមួយដែលយើងត្រូវប្រើប្រាស់ដើម្បីធ្វើការវិភាគចាអញ្ចឹងទាំងអស់ហ្នឹងគឺជាអញ្ញត្តិប្រិមិត្តយើងហៅថាអញ្ញត្តិយើងហ៊ានគណិតវិទ្យាដែលលើពាក្យអញ្ញត្តិដែរប្រិមិត្តចាអញ្ញត្តិហ្នឹងគឺជាគេពិបាកបកប្រែពាក្យអញ្ញត្តិហ្នឹងពាក្យខ្មែរស្អីប្រិមិត្តប៉ុន្តែមានន័យថាគឺជាតម្លៃមួយចាតម្លៃមួយដែលយើងត្រូវគណនាដើម្បីឲ្យដឹងថាតើសម័យកាលឬក៏អីទាំងអស់ហ្នឹងវាត្រឹមត្រូវតាមការគិតរបស់យើងអត់ចាអញ្ចឹងខ្ញុំហៅថាអញ្ញត្តិឬក៏ param ហ្នឹងមានអ្វីយើងត្រូវគិតហ្នឹងដូចជាចាមាន market what is this you say about the market analyze right you have to analyze the market វាត្រូវវិភាគអំពីទីផ្សារនៅក្នុងក្រុមហ៊ុនដូចខ្ញុំនិយាយតាំងពីមុនអញ្ចឹងប្រិមិត្តចាទោះបីតែខ្ញុំមិនបានគាត់មិនទាន់បាននិយាយខ្ញុំនិយាយអស់ហើយហ្នឹងហើយអ្នកដែលស្ដាប់ថាខ្ញុំបកប្រែអត់ដូចពាក្យគាត់Oh my god ចាអូខេប៉ុន្តែប្រិមិត្តអាច comment យ៉ាងម៉េចក៏បានដែរចាតែខ្ញុំចង់និយាយថាពាក្យហ្នឹងខ្ញុំបាននិយាយពីមុនហើយគឺសិក្សាអំពីអីគេចរន្តសេដ្ឋកិច្ចចានៅក្នុងក្រុមហ៊ុនហ្នឹងអញ្ចឹងមានន័យថាយើងត្រូវគិតអំពីទីផ្សារគិតអំពីចា market share ចាបើសិនក្រុមហ៊ុនហ្នឹងមានសេដ្ឋកិច្ចល្អចាឬក៏សេដ្ឋកិច្ចសកលនៅក្នុងប្រទេសដែលផលិតនៅសម្ភារៈទាំងអស់ហ្នឹងចាអាហ្នឹងវាតាក់ទងមួយទីផ្សារហ្នឹងឯងកាលណាសេដ្ឋកិច្ចខ្លាំង
ចាសេដ្ឋកិច្ចនៅក្នុងប្រទេសដែលទិញផលិតផលហ្នឹងឬក៏សេដ្ឋកិច្ចក្រុមហ៊ុនហ្នឹងខ្លាំងលុយក្រុមហ៊ុនហ្នឹងវាអត់ចេះចាមានបញ្ហាគឺអត់មានបញ្ហា cash flow ទេពេលនោះចាគឺយើងត្រូវវិភាគទៅលើ market share ដែលខ្ញុំនិយាយថាអូខេសេដ្ឋកិច្ចគឺល្អហើយទាំងសេដ្ឋកិច្ចទូទៅនៃប្រទេសដែលក្រុមហ៊ុនហ្នឹងនឹងចាកំពុងតែលក់ផលិតផលឬសេវាកម្មរបស់គេមួយទៀតយើងត្រូវគិតអំពី market share you mean about the sharing that the company will share to us, right? After we put our money. No, not necessarily. No, market share means, for example, you have maybe a whole market or a world market in, say, electric cars. Okay. So how many million cars are that? I do not know, 20, 30 million. Okay. And maybe so 2 million or 3 million cars, electric cars are sold every year. And so maybe Tesla sells 1.5 million or so. That means Tesla has 50% of that market. Okay? ចាដូចខ្ញុំបាននិយាយយើងដែរចាយើងត្រូវគិតអំពីការលក់ថាតើក្រុមហ៊ុននោះអាចលក់បានប្រមាណចាបានច្រើនឬក៏អត់មានន័យថាការចែកចាយលើពិភពលោកវាប្រមាណភាគរយឡើងដាក់ចាលក់បានកាន់តែច្រើនគឺចំណេញកាន់តែច្រើនហើយនិយាយទៅខ្លីទៅចាមួយទៀតគឺនិយាយអំពី balance sheet. What is balance sheet you mentioned about the report of analyze of the financial report? Exactly. These are the financial reports. ចាវិភាគទៅលើចា financial បានន័យថា financial report មានន័យថាក្រុមហ៊ុនហ្នឹងគេឲ្យយើងឃើញចាពីទិន្នន័យរបស់គេអំពីចរន្តចា cash flow right financial report related to income statement and the balance sheet yes talk about cash flow ហ្នឹងឯងចាអាហ្នឹងវាតេតទៅមួយ income statement ចំណូលរបស់ក្រុមហ៊ុនចាកាលណាក្រុមហ៊ុនមានចំណូលខ្ពស់វាអត់មានបញ្ហា cash flow មានន័យថាលំហូរលុយចាកាលណាលំហូរលុយបិទក្រុមហ៊ុនហ្នឹងចប់ហើយអញ្ចឹងវាអត់មាន income ហើយចាអញ្ចឹងយើងវិភាគកន្លែងនេះគឺទៅលើ balance sheet ហ្នឹងឯងគេហៅថា financial statement right ចាមួយទៀតគឺយើងនិយាយអំពី good management ចា good management មានថាក្រុមហ៊ុនហ្នឹងគ្រប់គ្រងល្អអត់ចាមានកន្លែងល្អអស់ហើយប៉ុន្តែគ្រប់គ្រងអញ្ញាញ៉ៃក៏វាអាចនឹងដួលដែរចាអញ្ចឹងវាមានចំណុចច្រើនទៀតដែលជាអញ្ញត្តិដែលយើងអាចធ្វើការវិភាគប៉ុន្តែសម្រាប់ខ្ញុំនឹងលើកនៅក្នុងថ្ងៃក្រោយចា Thank you so much for your time ចា we have to finish now because we have to go to pick up ចាអបទៅចាខ្ញុំទៅបញ្ចប់ដោយសារសម័យខ្ញុំទៅយកកូនអរគុណច្រើនអរគុណសម្រាប់សម័យខ្ញុំដែលចំណាយពេលចាចំណាយពេលដ៏មានតម្លៃរបស់គាត់ចែកជូនទៅកាន់ប្រិយមិត្តទាំងអស់គ្នាចាជម្រាបលាចារីករាយសួស្តីចា bye bye ចា bye bye come here bye bye